Mo para N paga lus, pamodi lus ta muntu karu. Mas, i kuse? Kel-la é osi nha bote. Ami sta orgulhosu di nha bote. Ku nha sudor ami ta kunpra 500 euru. Bu sabe kantu ora di trabadju é 500 euru? He. Mas, abo na pui no ka ta ku ke merda li karal. Kuse? Pui no ka ta ku ke merda li, mo. Oh, é nha bote. Ke? Mano, gosi no ta fasi un sena. Imajina go nha mano, bali? Ta ben dos dama. Dama bunita. Bu sa ma dama bunita so dama interesera. Te ka ke ke mas bunita ke mas interesera nha mano. Flan ku kenha ke ta bai. Abo bu sta gajo altu, gajo en forma, bunita un poku. Ami N tene nha boti, un BMW. En forma N sta, pero ka mas ki bo, pero N sta en forma. O non? Bu sa mulher tambi gosta di omi en forma. Ami N ten uma BMW nha mano. I abo bu tene Golf. Ke kusa li? Golf, Volkswagen Golf. Bale, bo bu tene ke kusa li? Volkswagen Golf. Bale, bo bu tene ke kusa li? Flan go nha mano ku kenha ki mulher ta bai? Flan, ku kenha? No, na kel vida li, 2018, ku feio ku BMW. Si, ma bu sabe ke abo é feio, enton bu ta bu sabe ke si dama ta bai ku bo, é pamodi bu ten BMW. Só interesera. Aun nton, nton bu kre fla nton ma mi nton sin BMW nton ka sabi konkista mulher. Bu ta bu ka ta kome nada. Abo, mini bla, feio ma koka. Eh, porra. Ma N ka ta konkista mulher sin BMW. Nha mano, dexa N konta un sena. Bu sa kantu mulher ki N ta pegaba kantu N ka entraba BMW, nha mano? Ninguna. No, ko fla ke kusa li nu ta ten fight. Nha mano, nu ta ten fight! Nos, importante ser sincero na kel vida li. Sinceridade! Ku bo, no, ku bu mama, bu papa, bu irmon, ku bo mesmu. Mas importante é ku bo mesmu. Interior di un persona é muito importante. Si abo bu ta konta mentira abo mesmu, mos, bu ka ta txiga ningun ladu, mos. Abo é frakasadu. Bu txeka? No, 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 trankilo, trankilo. Nha mano, no, N ka ta txora pamodi N ka ntendeu nada di kuzê ku fla, nha mano. Ah, si. Si. I agora, na gorila? Si. En forma. Feio. Ku ke boti li? Em sima feio ku ke boti li, nha mano? Abo na pundu ka ta bai. Ki mudjer ku atxa kuma ten fika ku bo? Flan, ki mudjer? Mudjer ke ka feia ta ba ku bo, pero mudjer bunita ke interesera ka ta ba ku bo, nha mano. Ta ba ku mi. Pamodi? Pamodi N tene un BMW. Puta ki pariu. I aora? Ne kori na workout. Te monta bu kotxi. Munta na bu karu bu dizaparese di nha vista. Pamodi mi N ka ta anda ku algin ki ta tene ke merda li. I bu ten sorti N ka ta txoma di merda. N ka txoma di otu kusa. Esta klaru? Bon. Volkswagen Golf. Ke merda li mo? Venga, sai di li pa bu ka suja nkor. Pa bu ka suja nkaru ku bu merda di kotxi. Mulheres, na kel vida li, importante es korason. Sena ki sta Não, por, por isso ki N ta fla mulheres, importanti, si nho ben ben ku mi, pamodi N tene ke karu li, BMW, N ta mu konta fla Deus, mas ba ku ne gorila, pamodi N tene ke karu bedju li, pamodi ne gorila un gaxu di korason i e gosta di nhos. É difísil ki nho ta ba ku el, pamodi ke merda li ka parse. Nha manu, nha manu, nha manu, ka xati, nha manu, nha manu, nha manu, ka xati no, mo. Ka xati, mo. Ah, nha manu. Bo ka bu xata no, N sa ma bu ta atxa mulher bunita, nha manu. Bu ta atxa mulher bunita, si kre karu bedju ma, nha manu, fasen kasu. Mulher ki ta ku bo é mulher ki gosta di bo, nha manu. Mulher ki ta ku mi é mulher ki ta toma. Ya, un ora para-m, é normal. Mulher ki ten ku mi é mulher ki ka gosta di mi. Nha manu, ka bu bai. Nha manu, oi nha mai! Ai!